Saya, Mbak. Siapa ya? Saya Ya, saya siapa? Japra dari kampung Bojong Kenyot. Oh, Japra dari kampung Bojong Kenyot. Punya hajat apa datang kemari? Jadi kan bentaran lagi saya mau ngawinin nih, Mbak. Oh, mau ngawinin, iya. Iya kan masih musim hujan. Iya. Jadi gimana caranya biar pas saya ngawinin itu hujan gak turun bareng metet. Oh, iya. Nah, terus juga yang kondangan biar pada sehat semua. Jadi kalau yang saya undang dateng. Oh, gitu. Intinya mah ya, biar kagak hujan, biar tamu yang datang banyak. Karena lu mau ngawinin anak tuh. Iya, ada lagi, Mbak, satu lagi, Mbak. Ini. Tiupin dah, Mbak, apinya biar supaya kondangan pada banyak. Soalnya mau Tang, cuma gua pesen sama lu. Lu mau ngawinin anak lu kan? Ya, iya, emang saya ngawinin anak kambing. Menurut syariat mah ngawinin anak nggak boleh, tau. Lah emang apa? Dosa. Lah emang apa kagak boleh? Ngawinin anak mah di mana-mana dosa. Iya. Emang luar biasa nih Jin Kribo. Pikirannya maju selangkah ke depan, maksud saya bukan saya ngawinin anak saya. Emangnya saya ayam. Saya punya anak perempuan, udah dilamar. Oh, gitu maksud lu. Iya. Gua paham, gua paham, gua paham. Ini tau. Cuman kan lu tahu. Nungguin hati orang supaya datang ke tempat hajatan lu kan berat. Gua kudu ngambil pasukan. Nah, pasukan gua kudu dibayar. Oh gitu. Terus nahan hujan berat tong, berat. Kayak orang bangun bumi, berat tong. Nah, jadi tolong ya, lu kasih dah tuh, lu catat nomor rekening gua dah. Oh gitu. Ya. Berapa, Mbak, nomor rekeningnya, Mbak? Rekening BCA ya. Nomor rekeningnya berapa, Mbak? 00 00 00 00. 0. Ini kalau saya transfer masuk ini, Mbak? Ya masuk. Oh. Emang begitu. Oh iya, Mbak. Makasih ya, Mbak ya. Mudah-mudahan Mbak sehat terus. Ya. Saya pamit. Ya, hati-hati di jalan tong. Iya, assalamualaikum. Ya, kalau jatuh bangun sendiri ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Oh, lumayan dan ya. Mudah-mudahan ajak gua kabul. Amin ya Allah. Mbah, saya mau curhat, Mbah. Iya, Mbah. Apa itu curhat? Gini, Mbah, curahan hati. Saya kan gini, Mbah, saya minta tolong sama Mbah. Biar jodohnya enteng. Tapi jangan keentengan, Mbah. Maklum lagi musim hujan, banyak angin, Mbah. Ntar dia kabur lagi kalau kena angin. Iya, Mbah. Ini, Mbah, saya bawain oleh-oleh buat Mbah. Apa itu? Ada rokok jarum black, Mbah, hitam. Alhamdulillah. Sama masker, Mbah. Gua itu. Saya bawain masker juga Oh, masih. buat Mbah. Tapi tolong, Manusia. ya tapi tolong, Mbah. Itu saya dikabulin, Mbah. Permintaan saya. Oh, dikabulin. Iya, Oh, pengen punya jodoh. iya, Oh, iya. iya, Mbah. Ini mudah-mudahan Mbah suka ya dengan bawaan saya. Oh, iya. Itu tuh. Lu pungut tuh. Daun tuh. 5 biji. Pungut daun enggak yang kering. 1, 2, 3, Iya, Mbah. 4, 5. Nah, lu pulang dah. Itu daun tiap perapatan lu lemparin, ya. Oh, tiap perapatan saya lemparin gitu, Iya, Mbah. lemparin ke belakang. Terus, ya. Mbah, berapa hari tuh, Mbah, kira-kira? Ya, pokoknya tiap perapatan lu lemparin. Sambil Oh. baca ya. Baca apa, Mbah? Ya, sebisa lu dah. Ya. Hah? Salah dia, ngapa minta sama gua? Nah, karena salah dia ini kan gara-gara ada pohon. Iya. Nah, hari ini juga nih pohon gua mau tebang. Buset, lu tebang dah kalau lu bisa. Kalau lu kuat, lawan dulu gua nih. Boleh? Oh, Boleh? Gimana? Dah, gua mau tebang nih. Gua nyerah. Gua nyerah kalah dah. Tapi gua minta tolong. Gua minta tolong. Ini pohon jangan ditebang. Maksudnya Ya, apaan? Ini iya gua harus gua tebang. ini pohon jangan lu tebang ya. Ntar lu gua bantuin. Lu kan hidup lu susah. Lu ngajar ngaji juga paling dapat seleter dua leter. Nah sekarang ini pohon lu jangan tebang. Gue janji sama lu. Ntar Janji apaan? Ntar setiap lu bangun tidur, di bantal lu buka, itu ada kepingan emas. Ada kepingan emas. Iya, Banyak, banyak. banyak. Tiap hari kan? Tiap hari, pokoknya tiap lu bangun tidur, ada 5 kepingan emas. Waduh, Gimana? kalau gitu gua bisa bangun pesantren ya. Iya, mau. Bagus tuh ya bangun Lah. pesantren ya. Lah iya lu ngajar ngaji di rumah, paling dapat seleter lu. Ini mah lu nggak ngajar ngaji juga bangun tidur lu lihat ada 5 kepingan emas. Ya dah, kalau gitu nggak apa-apa. Janji ya. Iya. Tos. Dasar manusia tolol. Manusia goblok. Ya, hari yang kedua. Kira-kira bener apa kagak? Kemarin emang emas. Sekarang janjinya kata duit. Bener duit nih. Alhamdulillah. Tumben nih Jin. Bener. Mudah-mudahan dah. Kali ini udah banyak gue jadi bikin pesantren. You Kamen Rider. Cek anu lagi ah. Spirit. Lah, kagak ada. Kali belum hari. Kagak ada juga. Waduh, dia bohongin gua. Wah, ini mau gua mesti marah nih. Ini hari mesti marah nih. Gua tebang ini. Jangankan kunannya, jin-jin yang gua potong, gua tebang nih. Sembarangan lah, gua lagi dimain-mainin sama dia. Gua tebang juga. Kribo! Keluar lu! Gua ngapa lu? Kagak manusia, kagak jin. Yang kribo tukang bohong. Heh, sembarangan lu, di mana gua bohongnya? Duit lu udah gua kasih. Lu kata tiap hari bakalan dapat emas, dapat duit. Iya. Ternyata baru 2 hari doang tuh duit kagak ada. Ketipu. Ketipu. Oh. Lu jadi bohongin gua. Kalau begitu, sekarang gua kagak main lagi. Gua tebang nih pohon. Boleh lu kuat kalau lu kuat. Ini hari gua jamin lu pasti kalah. Minggir lu. Nggak bisa. Lu lawan dulu gua. Kalau lu menang, baru lu tebang. Boleh? Wah. Ya. Kagak berasa, kagak berasa. Kagak berasa. Oh, Wah, jatuh ya? Kagak berasa. Kagak berasa. Wih. Tong, tong. Kenapa jadi kalah ini? Ya, pasti lah lu kalah sekarang wah. Kalah? Nah, kan gua mau nebang ini biar jangan ada kemusyrikan. Kagak bisa. Yang pertama, gua kalah karena tauhid lu masih lempeng. Iya. Nah sekarang lu datang kemari karena duit. Jadi lu nggak bisa ngalahin gua lagi. Karena tauhid lu udah mencong karena duit, bukan karena tauhid. Astagfirullah. Sorry ya. Dibohongin, dibohongin. Bah.